Дӕ райсом хорз, Ирыстон! Уӕ райсомтӕ хорз! Цыппурсы мӕй 35-ӕм бон дыццӕг. Абон мах сӕмбӕлдзыстӕм ног 2002-ӕм азыл. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан та радон хатт йӕхи цӕттӕ кӕны сабиты зӕрдӕтӕ ногазон улӕфтыты рӕстӕджы бахъӕлдзӕг кӕнынмӕ. Ӕрвылаз дӕр дыккӕгӕм январӕй суанг ӕстӕм январы онг алы бон дӕр ам уагъд фӕцӕуынц цалдӕргай сеанстӕ. Сеанс кӕд иу сахат йеддӕмӕ нӕ фӕцӕуы, уӕддӕр ыл бахардз кӕнынц бирӕ куыст ӕмӕ тыхтӕ. Хайад дзы фӕисынц куыд сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ сӕхӕдӕг, афтӕ галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ дӕр. Раз, два, три. Мы провели большую подготовительную работу. Прошла, работала школа Деда Мороза. Очень долго мы, как всегда, думали над оформлением, чтобы детям было весело, интересно, чтобы всем, кто пришел к нам в эти новогодние дни, было здесь празднично. Как всегда, мы готовились тщательно и продуманно и к оформлению, и к представлению. Много поработали наши художники, наша швейная мастерская. Каждый костюм тщательно продумывался со всеми его деталями. Сӕ бацӕттӕгонд мадзӕлттӕ вӕййынц тынг цымыдисон. Ардӕм ӕрбахизгӕ сывӕллӕттӕ бахауынц аргъӕутты дунемӕ. Афтӕ ма галуанмӕ ӕрбацӕуджытӕн фадат уыдзӕн сӕрмагондӕй рахицӕнгонд бынаты сӕ къамтӕ сисынӕн дӕр. В целом в новогодние дни будет проведено 25 сеансов с участием около 2700 детей, обучающихся. Мы каждый год стараемся делать представление такое, которое бы оно не повторялось. И в этом году мы тоже подготовили особое представление. Ну, я не буду вам раскрывать тайны. Мне кажется, что и детям, и взрослым оно будет интересно. Увлекательное путешествие в новогодние чудеса. Представления начнутся у нас 2 января. 3 января пройдет президентская елка. В этот же день будет встреча президента со старшеклассниками. 2 января у нас ознаменуется еще одной новой программой «Звездное чудо». И оно будет проводиться в планетарии для детей младшего школьного возраста. Сфӕлдыстадон галуаны бацӕттӕгонд ногазон мадзӕлттыл схъомыл сты бирӕ фӕлтӕртӕ. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ-иу ацы мадзалмӕ сабитӕ ӕнӕрхъӕц ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ-иу галуаны ногазон зазбӕласы уынынмӕ ӕркодтой канд горӕттаг сывӕллӕтты нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районтӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ уӕды рӕстӕджы ахӕм бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ арӕх нӕ уыдысты. Сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ ныридӕгӕн дӕр сӕхи цӕттӕ кӕнынц бӕрӕгбонон мадзалмӕ, систыл кӕнынц ногазон нывтӕ, галуаны хъомылгӕнинӕгтӕн сӕхи арӕзт куыстытӕ. Цоциты Фатима, Гасситы Арсен, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани «Ир». Ӕрбаввахс кӕны нӕуӕг азы имӕ та нӕуӕг азы бӕрӕгбонтӕ. Чидӕр нысан кӕны нӕуӕг аз изӕр 35-ӕм декабрӕй фыццӕгӕм январьмӕ, чидӕр зӕронд нӕуӕг азы ӕмӕ чидӕр та нӕуӕг азы дӕр ӕмӕ зӕронд нӕуӕг азы дӕр. Куыд фӕдзӕхсой сӕхи Хуыцауӕн нӕ фыдӕлтӕм, уый тыххӕй Аннӕйӕн уыдис ныхас историон зонӕдты кандидатимӕ Хъуылымбегты Робертимӕ ӕмӕ сӕм байхъусӕм. Нӕ абоны уазӕг у историон зонӕдты кандидат, этнограф ӕмӕ журналист Хъуылымбегты Роберт. Райсомтӕ хорз. Райсом хорз. Дӕуыл ацы сыхӕстис фӕндзай фондз азы зӕрдӕбынӕй дын арфӕ кӕнӕм. Зӕгъ-ма нын ӕй, нӕлгоймагӕн дӕр афтӕ уӕззау у йӕ кары тыххӕй дзурын, куыд сылгоймагӕн? Куыд уын зӕгъон, еры мах дӕр шин нӕ кӕнын байдам, азтӕ куы азты сӕрты куы ахизын байдам, фӕлӕ афтӕ критикон цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсӕм. Зӕгъын хъӕуы, мӕ нӕлгоймагӕн сас фылдӕр кары басӕн байда, уаз дӕр зӕгъын байч, мӕнӕ асӕргӕлӕг дӕр, авторитетон дӕр, фенгӕлӕг дӕр. Адӕймаг йӕ стӕростӕм куы баса стӕростӕм, адӕй базынч фынгы сӕрмӕ бадын, раныхас кӕнын, стӕй ныхасмӕ тынгдӕр хъусын бадын, сылгоймагӕн цъусын дӕр психологиямӕ ӕндӕр ӕмбарынад ис. Нӕ телекӕсджытӕ Хъуылымбегты Роберт у бирӕвӕрсон, йемӕ ныхас кӕнӕн ис бирӕ, бирӕ ӕмӕ бирӕ рӕстӕг, фӕлӕ мах нӕ ныхас ракӕндзыстӕм этнографийы рдӕм. Зӕгъ-ма нын, куыд тагъд нӕм мӕнӕ ӕрхӕццӕ кӕны нӕуӕг аз ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ куыд нысан кодтой ацы бӕрӕгбон? Ну, раст зӕгъын хъӕуы, ирӕттӕм ахӕм ӕмбарынад нӕ уыдис. Нӕуӕгоз куд бӕрӕгбон, махмӕ хуыдтой Ногбонтӕ. Кӕнудта Ногбон. Мӕ нысан кодтой мӕнӕ фыццаг январы нӕ, ирнӕ куыд нысан кӕныс, фӕлӕ зӕронд нымадмӕ гӕсгӕ ӕртындӕсӕмӕй цыппӕрдӕсӕм январмӕ ӕхсӕвы, куы баталынг ис ӕртындӕсӕм, уӕд-иу нымадтой Ногбоны хсӕв. Ӕз ӕхсӕв уыди тынг ахсджиаг, бындурон ӕхсӕв уыдис, мӕ уимӕ уыди баст бирӕ ӕндӕр ӕндӕрхуызон уырнынӕдтӕ. Ерын саразын нӕ газ январ кӕй хонынц, уый мӕнӕ ӕстдӕсӕм мин фарастсӕдӕ ӕстдӕсӕм аз ног къӕлиндар куы сарӕзтой, цӕвиттон хицауад куы балӕууыдис, уӕдмӕ ахъуыды кодтой, нӕ рӕстӕг ӕрцыдис, мӕ хъуамӕ нӕ къӕлиндаримӕ сӕрӕм. Уый арӕх вӕййы ахӕм тенденци, зӕгъгӕ, мӕнӕ Парижон коммуна кӕй хуыдтой, уыдон дӕр афтӕ куы сарӕзтой революци, уӕд уыдон дӕр фӕивтой къӕлиндар. Стӕй ногхуырнӕмттӕ сыл сӕвӕрдтой, мӕйтыл дӕр, мӕ азтыл дӕр сӕхиуыл. Мӕ ног нымад сарӕзтой. Уыдон нымадтой, зӕгъгӕ, революци куы сарӕзтой, уӕдӕй фӕстӕмӕ ног дуг ралӕуди, мӕ ног рӕстӕг ӕрсадис. Фӕчкӕ нам дӕр афтӕ уыдис. Мӕ фыдӕлтӕ нысан кодтой ногбонты, ногбоны ӕхсӕв уыди сӕйрагдӕр. Уӕд-иу сарӕзтой, уӕд-иу астӕуарт кодтой, астӕуарт кӕдӕй зонут, афтӕ-иу къона уыдис хӕдзары астӕу, къомнӕт кӕй хонынц, уаты астӕу, ӕмӕ-иу уырдӕм баластой бирӕ хатт галтыл стыр хъӕдтӕ. Мӕ сӕ сорт кодтой, кӕрӕдзи сӕ сӕвӕрдтой, мӕ ӕнӕхъӕн ӕхсӕв хъуымӕ кодтой куы судзгӕ. Стӕй йӕ арт чи уыдис, мӕ хъуымӕ бауагътой куы ахуыссын кӕнын, уӕд тынг ӕвзӕр нысаниуӕг уыдис. Гӕрӕзтӕ ма стӕй уый арт се диджы баззадис фӕнык, уый фӕныкӕй стӕй уый фӕнык ахастой мӕ хъӕугӕрон хуымыл байтыдтой мӕ нымадтой, асы фӕнык кӕм ӕркалдтам куыд хъацӕнтӕ, афтӕмӕй уымӕй хуыздӕр сӕвджыни тыллӕг. Мӕ бирӕ хатт ахӕм хуынты лӕвӕрдтой, жуары бонмӕ-иу мӕнӕу ӕркодтой, мӕ стеджы сыхойраг сарӕзтой, ӕй нымадтой хуыздӕрӕн. Ӕви. Куыдзӕн хъӕу кодтой-иу сӕрмагонд ӕстӕфтытӕ, уыдон нӕма уыдис, иу сӕйрагдӕр уыдис ӕртхурон. Ӕртхурон стыр у уӕлибӕхы хуызӕн, йӕ мидӕг-иу ӕвӕрдтой сой, сыгъды кӕртытӕ, раздӕр-иу ӕвӕрдтой ицъус мӕнӕутӕ, хӕцъилы гӕппӕлтӕ, нысайнӕгтӕ мохша. Мӕ стӕй-иу райсом нымайын акуывтой изӕры, стӕй-иу райсом дӕр акуывта хӕдзары хицау, нӕлгоймаг бирӕ хатт афтӕ уыди, ӕмӕ йын сӕрды афтӕ ӕмӕ иуӕй бинонты нӕлгоймаг нӕ уыдис, нӕдӕр ввахс, нӕдӕр хиу, нӕдӕр сыхаг, мӕ уӕд-иу хистӕр ӕфсин, хистӕр ӕфсин. Мӕ-иу уый акуывта, стӕй-иу бинонтӕ сосудысты, ӕви хай акодтой ӕртхурон. Хосы хаймӕ хаудта, зӕгъгӕ, дӕ чызгмӕ дӕр. Кӕд чызг чынджы уыдис, стӕй кӕд чындз, афтӕ зӕгъӕм, йӕхи бар кӕд нӕ уыдис, гъӕдмӕ касти сывӕллонмӕ, ӕдӕ сывӕллоны хай дӕр уыдис. Мой сывӕллон нӕ фӕзынди, фӕлӕ уӕддӕр нымадтой бинонты уӕнг. Мӕ стӕй афтӕ бакодта, алчи йӕ хаймӕ кастис, мӕ кӕмӕн сырхаудта, уымӕ гӕсгӕ хъуыды кодтой, ног азӕм сырхӕлмӕ кӕсы. Йе ӕппӕты хуыздӕр уыди сырхсаг ӕм ӕрхауы. Уый куыдзӕй нӕ хъӕуы. Хсадӕм куыд мӕнӕу дӕр балхӕнджы, хъуымос дӕр балхӕнджы, мӕ алы молы хурзӕхтӕ. Мӕ суй кӕм ӕрхаудтой, мӕ йӕ сорт суйджын ис, мӕнӕу хӕйттӕ кӕм уыдис, уый, зӕгъгӕ, хуртылӕг райсджын ис, уый фӕрсы. Хъуымосы хӕцъли гӕппӕлтӕ чи уыди, уыдон тывӕчкӕн хорз хъуымӕстӕ рбахауджысты, ӕвӕццӕгӕн. Уый фылдӕр шин кодтой чызджытӕ, хӕдзары чызджытӕ, уыдон нӕлгоймӕгтӕм та хаудта хъуыддаг. Ӕви уыдис, стӕй кодтой гуылтӕ, басылтӕ, фыркъатӕ, дедатӕ сӕ хуыдтой. Мӕ ахӕмтӕ скодтой, ахӕм хуызтӕ, кӕс хуызтӕ сӕ фӕндыдис, кӕд зӕгъгӕ, ӕви сӕм ӕрцӕуы. Кӕд-иу арӕзтой галы хуызӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн, бинонты хъуыди, хӕдзары хъуыди галтӕ сын сӕмӕ галтӕ уыдысты тынг ахсджиаг. Хӕдзарон фос уый тыххӕй уыдонӕй кодтой кусгӕ. Суг дӕр уымӕ ластой, хуым дӕр уымӕ кодтой, бӕстӕ дӕр уымӕ ластой. Алчидӕр ма-иу фӕндагыл дӕр, базармӕ дӕр галтыл-иу сифтыгътой. Галтӕ уыдысты, куыд мӕн абон трактор. Нӕ тракторӕй куыд нӕ гӕнӕн архайын, афтӕ уыдысты. Стӕй джарыстой гутоны хуызӕттӕ, дзывыры хуызӕттӕ, ну, стӕй уыди адӕймаг хуызӕттӕ. Афтӕ дӕр ярыстой ӕмӕ-иу, зӕгъгӕ, зӕнӕг кӕмӕн нӕ уыди, зӕнӕг уыдон ярыстой, афтӕ хӕссӕйӕ сылгоймаг мӕ хъӕбысы сывӕллон, ахӕмтӕ дӕр ростой. Уымӕн дӕттой зӕдтӕн, дауджытӕн ӕрвыстой, куыд мӕнӕ абон шы хонынц мессенджер, мессендж. SMS афтӕ, уымӕ мӕнӕ нӕ сыхъӕу, уымӕ дын ӕй сӕ фӕндӕгтӕ мӕ дын ӕвдисӕм, снӕ хъӕуи. Нӕ бон уымӕ ныхас афтӕ нӕ зӕгъӕм. хъуыды кодтой раздӕр фӕлӕ мӕнӕ не афтӕ иллюстраци дын ӕвдисӕн сӕмӕ Хуыцау бахизӕд, мӕн дӕр исты ма ахъуыды кӕн. Конкретно мӕнӕ сылгоймаг сывӕллонимӕ уый нысан кӕны, зӕнӕг сӕ кӕй хъӕуы. Ма Хъуылымбегты Роберт ӕмӕ йӕ бинонтӕ та куыд нысан кӕнынц нӕ Куыд зӕгъон, ӕз мӕхӕдӕг этнограф дӕн, стӕй мах ӕз мӕхӕдӕг иу хъӕутарӕх уыдтӕн, мӕ хъӕуон сӕртимӕ зонгӕ дӕн, стӕй мӕ сӕрдӕмбал дӕр бынтон афтӕ нӕ уыдис, мӕнӕ сыгъдӕг урӕдта хъомыл уыдис, уымӕн дӕр хъӕутӕм, хъӕутимӕ баззинадмӕ зыдта, федта йӕхӕдӕг дӕр йӕ фыды мад тынг ӕгъдӕуттӕ зыдта. Мӕрдты ма сӕм ӕсхъӕрзыд, афтӕ мӕхирдыгӕй дӕр. Ох, Иры мах астӕуарт нӕ кӕнӕм. Шофӕрсынӕн газ ис, рухс ис, фӕлӕ алы хатт дӕр скӕнын байдаа плион, плитӕ мӕ сӕрдынбал, скӕнын байдаа ӕртхурон. Ир нӕ бинонтӕ афтӕ бирӕ не стӕм, ем уӕлдайдӕр фӕкъаддӕр стӕм, нума чынджы ацыди, лӕппу нума йӕ бӕсты никӕд бакодта, сӕмӕ нымӕс баххӕста, фӕлӕ тӕрс кӕнын байдаа мӕ райсом раджы акувын байдам, куыд куыддӕйдӕр хурыскӕс, куыддӕйдӕр сыстынч хӕзаронтӕ. Стъолик кӕнын байдаа, кӕмӕн ай ай номел ай схайст, уый та уый номел, уый номел, мӕ кӕд сӕхӕг нӕ вӕнчӕддӕр имӕ чызг стир башӕн байдаа. Уӕддӕр йӕ номыл бакӕнын байдаа ӕмӕ бакӕсын байдаа. Мин гыццылтӕ куыд сты сывӕллӕттӕ, уӕд иу алчидӕр архайдта, сӕмӕ ӕхсӕвмӕ бахох, сӕнӕвӕрын байдам афтӕ нысайнагмӕ. Уӕд иу афтӕ куыддӕр ахӕм сусӕгид куыд ме косты сталмо кард ху нахырдласджын седелы кӕнгӕ кӕмта-иу архайдтой, зӕгъгӕ, кӕм хъуамӕ уа сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, ӕмӕ сӕхи ппӕрстой. Фӕлӕ хъуыддаг афтӕ уыди, сӕ фӕнды-иу сӕм ӕхсӕв ма рхаудаид, уӕддӕр ӕхсӕв хъуамӕ скуыстаин. Уыдонӕн хирхӕфс нӕ, фӕлӕ хӕдзармӕ ӕхсӕв мӕ хӕссинаг уыдис. Уыдон абон дӕр нымадисаг нӕ хӕссын чи хсӕв хӕдзармӕ, фӕлӕ афтӕ уыдис. Фӕлӕ уырнынад афтӕ, афтӕ уырныдта ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн иу цыдӕр уыдис, стӕр хорз хатдзӕгтӕ кӕнод, иннӕ аз нал сарӕзтаиккой. Ну, сӕ мондӕй сарӕзтаиккой иу ӕртӕ хатты, фӕлӕ стӕй куы ницы рауадаид, уӕд загътаиккой, ен ма сфӕдӕбон кӕн, уӕддӕр ницы сӕмбӕлд ӕмӕ хъуыддаг кӕнын. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн кӕмӕндӕр тӕрсыди, мӕн абон лотъарея куыд у, лотъарей куы ничи джимбула, уӕд лотъари сӕхгӕнджест. Вӕчкӕ, хъуымӕ исчи рамбула, вӕчкӕ ӕндӕр афтӕ уыдис. Ӕртхурон цы бон скӕнын байдауынц? Ӕртхурон скӕнын ногбоны ӕхсӕвы, сӕмӕ райсом. Ногбоны ӕхсӕв. Мӕ райсом акува гуылтӕ дӕр ивӕд. Нӕ гуылтӕ бирӕ хатт аразын бадон. Доны скъӕфӕнтӕ дӕр саразын бонч, мӕ бирӕ бӕрӕгбонтӕ. Стӕм бӕрӕгбон уыди, мӕ гуылтӕ ма аразой. Мӕ сӕ чи хъуамӕ кӕна? Сӕ скӕнын байдо хистӕр сылгоймаг фылдӕр. Чынджӕн уадиссаг нӕ кодтой, не уӕндыдысты, фӕлӕ хъуамӕ хӕдзары чидӕр афтӕ уа. Бирӕ хатт уыди афтӕ, сабырумӕ нӕ чызг дӕр сӕ скӕна. Ну, гуылтӕвӕйӕн бод ахӕм мӕнӕ фысӕн ӕхсӕвӕйӕн бод, ног азы ӕхсӕвы фӕстӕ сыхсӕви. Афтӕ чынджы чи хъавы, сӕн ахӕм чызг уыдон скӕнджы сӕхчын гуылтӕ, уыдон хӕрдӕр зонд. Джохӕрын бон кӕнчы базыбын бавӕрынч мӕ ӕхсӕвы дӕм ӕхсӕвы чи рбассӕмӕ дын дон чи бадара, уый нымад сӕвы дӕ сомбон дӕ шарт кӕмӕ баю кӕнджын ӕмӕ уым дӕр зӕгъын хъӕ бирӕ сабитунтӕ уыдис, ӕз бирӕ ахӕм адӕм зонын, кӕд уын сӕг дӕр федтой сӕ ӕз ын кӕимӕ ссарын, уый нӕ федтон. Фӕлӕ алкӕдӕр уыдтон уеддӕр, фӕлӕ афтӕ хъуыддаг. Гӕймӕ уый федтон, фӕлӕ ӕз хъысмӕты ныхмӕ тох кӕнӕн нӕй. Содын кӕй радтой, фӕнды йӕ фены, фӕнды йӕ ма фенӕд дӕр. Тынг цымыдисон ныхас нын рауади, стыр бузныг уын дзурӕм, кӕй нӕм ӕрбаззагыстут нӕ студимӕ ӕмӕ уын ноджыдӕр арфӕ кӕнӕм уӕ юбилейӕн. Стыр бузныг. Ӕмӕ ныр та базонгӕ кӕнӕм нӕ телекӕсджыты ногазон эфиримӕ. Абон паддзахадон телеканал Ир ӕвдисы Ӕртын декабрь дӕр къӕлиндармӕ гӕсгӕ куыд ӕрвылаз, афтӕ та ацы аз дӕр нымад цӕуы кусгӕ боныл. Фӕлӕ графикмӕ гӕсгӕ уыцы кусгӕ бон фӕцыбыргонд ӕрцӕуы, цӕмӕй адӕмӕн фадат уа сӕ хӕдзӕрттӕм ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕной, сӕхи бацӕттӕ кӕной ног аз ӕрбалӕудмӕ ӕмӕ йыл алчидӕр сӕмбӕла бӕрӕгбонгъуызӕй. Паддзахадон телерадиокомпани Иры сфӕлдыстадон коллектив дӕр йӕхимӕ райста бӕрндзинад, цӕмӕй адӕм ног азы бакӕсой мидисджын лӕвӕрттӕм ӕмӕ сӕ рӕстӕг хъӕлдзӕгдӕрӕй арвитой. Кусгӕ бон кӕй уымӕ гӕсгӕ эфиры уадздзысты ног хабӕрттӕ. фӕлтӕртӕ бон ӕртӕ сахатыл, изӕры ӕхсӕз ӕмӕ фарасты рдӕгыл. Уымӕй дарддӕр ма эфир ӕвдыст ӕрцӕудзӕн проект Бӕллицты фонтан, афтӕ ма проекты фӕлгӕтты ӕвдыст цӕудзысты музыкалон номыртӕ дӕр сывӕллӕттӕн сӕхи хайадистимӕ. Фарасты рдӕгыл ног хабӕртты фӕстӕ адӕмӕн фадат уыдзӕн сӕрмагонд алӕвӕрд Азыл афӕлгӕстмӕ бакӕсын. Уый фӕстӕ та эфиры уыдзӕн телеуынынады фыццаг музыкалон преми Ӕрфӕны фӕд. Уымӕй дарддӕр ма ногазон эфир фӕхъӕздыгдӕр кӕндзысты комедитӕ ӕмӕ ногазон фильмтӕй. Цоциты Фатимӕ, Тъехты Диана, паддзахадон телерадиокомпани Ир. Ӕфсинтӕ ӕрмӕст адджын хӕринӕгтӕ аразынмӕ нӕ фӕархайынц. Фӕлӕ ма сӕ фӕфӕнды ногазон фынг уӕлдай рӕсугъд скӕнын. Здравствуйте! С вами рубрика «Интерьерные штучки» Наталья Аджоева. Вот-вот наступит Новый год, и мы с вами должны позаботиться о том, чтобы сделать портрет хозяйки 2020 года крыски, чтобы она зашла к нам в дом, возрадовалась и принесла нам благополучие и счастье. И сегодня мы будем делать крысу из вот такого серебристого фоамирана. Как раз серебристого, потому что стихия 2020 года вот такой белый серебристый металл. И мы с вами должны будем вырезать вот такую фигуру. По форме мы вырезаем вот такую фигурку, которая будет напоминать нам яйцо. И потом еще два полукруга, это будут у нас ушки. Вырезаем и задумываемся, как мы с вами будем встречать 2020 год. Потому что мы должны продумать все внимательно. Мышка или крыска, они очень домовитые. И интерьер, и стол должны быть продуманы безукоризненно, чтобы нам с вами повезло в 2020 году, чтобы наша мышка не обиделась. Поэтому желательно использовать много посуды, различные креманицы, соусницы. Все приветствуется в этом году, вот это все нагромождение, потому что мышка хозяйственная, она делает кладовку. И мы тоже должны быть такими же. Вот мы с вами будем вот так вот складывать вот эту фигурку. Теперь мы вырезаем два полукруга. Это будут мышиные ушки. Раз полукруг и два полукруг, не заморачиваясь выкройкой. Эти полукруги мы с вами сейчас вот так вот с краешку. Раз. И чуть-чуть внахлёст один на другой. Два. Также мы прикрепим сразу хвостик вот сюда. Добавим чуть-чуть клея по краешку и скрепим нашу фигурку. Вот такая замечательная крыска у нас получается. Кстати, когда будете продумывать, как вы будете украшать дом, не забудьте, что можно вместо зеленой елочки поставить белую или серебристую искусственную. Это как раз цвета 2020 года. Или, допустим, если вы не любите искусственные елки, поставьте натуральную, потому что крыска тоже любит все натуральное. Можно поставить букеты из еловых лапок в белые вазоны. Можно сделать мандариновую елочку. Крыска у нас животное креативное, так что дерзайте, что бы вы ни придумали, все на пользу. Вот последний штрих, глазик нашей крыски. Это все, что мы успели сделать с вами в 2019 году. До новых встреч в 2020. С вами были «Интерьерные штучки» и Наталья Джоева. До свидания. Ӕмӕ уӕ ма рох кӕнӕд физикон упражненитӕ кӕй хъӕуы аразын, цӕмӕй нӕуӕг азы улӕфтыты фӕстӕ хорз формӕйы уӕ куыстытӕм рацӕуат. Фыццӕгӕм январӕй байдайут. Вдох глубокий, руки шире, не спешите, 3-4. Бодрость духа, грация и пластика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. Если жив, пока еще гимнастика. Общеукрепляющая, утром отрезвляющая. ободряющая, если же пока еще гимнастика. Дӕ райсом хорз, Ирыстон. Чтобы чувствовать себя бодрым весь следующий день, так часто хочется утром потянуться и растянуть спину. Сегодня будет комплекс упражнений для спины. Первое упражнение – гиперэкстензия с вытяжением рук и сведением лопаток. Вам нужно будет лечь на пол, на живот. Вытянуть руки, оторвать грудной отдел от пола и сводить на выдохе лопатки. Вытягивать руки вперед, опускаться вниз. Вверх, свести лопатки, вытянуть руки вперед, вниз. На выдохе. Упражнение номер 2. Вытяжение в диагональ. Для этого встаньте на четвереньки и вытягивайте правую руку и левую ногу. На выдохе. Опустите и смените. Старайтесь, чтобы ваш корпус вытягивался в прямую линию. Следующее упражнение – парашютист. Вам снова придется лечь на пол. Разводите ноги, руки и на выдохе поднимайтесь наверх, так, будто вы летите на парашюте. На 3 счета тянитесь вверх и на счет опускайтесь. На выдохе. 1, 2, 3. Опускайтесь. 1, 2, 3. Опускайтесь. Держите голову подвернутой к полу и старайтесь не включать в работу поясницу. И последнее, самое приятное упражнение – это мячик. Вам нужно сесть, сгруппироваться, опустить голову к груди, округлить спину и, отталкиваясь ногами от пола, уйти назад. Катиться до шеи на выдохе. Держите группировку. Выполните эти упражнения по 15-20 раз каждое. И на целый день у вас будут приятные легкие ощущения в спине. Общеукрепляющая, утром ободряющая, если же пока еще гимнастика. Бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны ӕмӕ зӕрдӕ домы хъӕлдзӕгдзинад, хъазт, зард, музыкӕ. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕхсызгон уыдзӕн райсом раджы, сӕумӕрайсом балӕвар кӕнын ирд тӕлмӕнтӕ. Я вешаю на елочку игрушки, Мне их моя сестренка подает. И золотистый тортик, и хлопушки, Ведь скоро наступает Новый год. А за окном пушистый снег кружится, Нахохлился на ветке воробей. С работы скоро мама возвратится, Любимый праздник. Новый год! Новый год! С новым счастьем придет Новый год! Я вешаю на елочку игрушки, мне их моя сестренка подает. И золотистый тортик, и хлопушки, ведь скоро наступает Новый год. А за окном пушистый снег кружится, нахохлился на ветке воробей. С работы скоро мама возвратится, любимый праздник встретить поскорей. Новый год! Новый год! По планете идет Новый год! Новый год! Новый год! С новым счастьем придет Новый год! Новый год! Новый год! По планете идет Новый год! Новый год! Новый год! С новым счастьем придет Новый год! Ног азон арфӕйон ракӕндзысты нӕ чысыл хуртӕ дӕр. Сӕй уӕдӕ мах Арсен ржурӕм алыхуызон фарсытӕ, алыхуызон хабӕрттыл нӕ сӕтӕдӕм. Тыхсгӕ кӕныс? Нӕ, нӕ. Нӕ, сӕй тыхсгӕ ма сӕй сӕ. Ракӕс Арсен. Вузы хабар фехъуыстай таможнийы гранаттынч? Нӕ. Нӕ. Ног аз ӕрцӕуы, ног аз ӕмӕ мит нӕй, Арсен, мит ӕмӕ цы саразӕм, цӕмӕй нӕм мит ӕруара? Исты ма нын, исты ныхасӕй ма нын баххуыс кӕн. Уымӕн ӕзон шы ныхасӕй. Ӕзон. Дӕумӕ гӕсгӕ, цы хъӕуы саразын, цӕмӕй мит уа? Нӕ зонын. Иу хатт Кадыров кӕцы у, уый мит ӕрласта хӕхтӕй. Мӕ уый Ростовтӕ мит ӕндӕр кӕцыдӕр ӕрласун мит моламӕ ӕндӕр Нӕ. Уӕдӕ куыд куыд хъуамӕ бакодтаис уӕд? Ӕзон. Ӕзон. Ӕмдзӕвгӕ зоныс? Нӕ. Двоечниктӕ. Двоечниктӕ? Нӕ. Уӕдӕ? Пятерочник. Отличник. Отличниктӕ? Ӕмдзӕвгӕ нӕ зоныс? Иу стих нӕ зоныс? Стих. Стих зонын. Уӕд нын радзур ӕмдзӕвгӕ. Ӕрмӕст афтӕ выразительно дзӕбӕх. Ысхӕлы, ызгъӕлы, лӕджирттӕг фӕбур, Мит уары цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Ӕркастам, ӕрластам, нӕ хортӕ, нӕ хос, Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Фос бирӕ, хор бирӕ, Хуыцау фӕрцы, нӕ хохбӕсты бӕркад, Цы диссаг дӕ, цы! Тынг хорз. Ӕмӕ дӕ ног азмӕ та цы лӕвар хъӕуы? Нӕ зонын. Ӕз дӕр. Алцыдӕр? Приставка. Приставка. Цавӕр Да. приставка? Sony приставка. Не, нӕ зонын, цы уый та. PlayStation, PlayStation телевизоры хъазтытӕ. Хӕмсты. Ха, ха. Мадна чихомон хана мама дамод дафад ӕви Митын дада? Митын дада. Дамод дафад цӕмӕн ахуамон хана? Ӕхсайын нӕй. Мадӕмӕ гӕсгӕ Митын дадамӕ бирӕ и. О. Хъӕзныг у. Уӕд фылдӕр исты кур знаргъӕр стар бирӕ исты. Цы ма дӕ хъӕуы Митын дадайӕ? Телефон. Ноджы? Ноджы. Ноджы хъӕуы. Ницы. А, PlayStation ӕмӕ Телефон. Телефон. Хорз Митын дада, кӕд нӕ хъусыс, Арсенӕн PlayStation ӕмӕ телефон ӕви иу дӕр фӕуыдзӕн? Кӕнӕ PlayStation, кӕнӕ телефон? iPhone та? iPhone. Samsung-и хӕс. 2011 азы фӕстаг бон сом не ппӕт дӕр сӕмбӕлдыстӕм 2100 азы ӕмӕ куыд хъӕуы дзӕбӕхӕй арвитын, уый та нын зӕгъдзысты нӕ стъалытӕ, гороскоп. Фыс, Овен. Хъыг дын уыдзӕн, фӕлӕ дӕ ахӕм бӕрӕгбонон бон бахъӕудзӕн быцӕутӕ сабыр кӕнын. Иуылдӕр сӕхи рӕсугъд кӕнынц, лӕвӕрттӕ ӕлхӕнынц ӕмӕ ды та дӕхи аххосӕй фидауын кӕныны хъуыддӕгтыл бахъуыдтӕ. Рагацау сӕ кӕй нӕ ӕрбиноныг кодтай, уый тыххӕй. Мӕстыйы фаг дын уыдзӕн, де мбал дын телефонӕй цы зӕгъа, уый дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ цӕсгом ын нӕ федтай, фӕлӕ йӕ хъӕлӕсы уагӕй алцыдӕр бамбардзынӕ. Гал, телец. 35 декабры гал уыдзӕн сӕрыстыр ӕмӕ амондджын. Ахӕм ирд ӕнкъарӕнтӕ никуыма бавзӕрста. Йӕ аххосаг у ӕрмӕст ног аз нӕ, фӕлӕ ма цымыдисон адӕймагыл дӕр кӕй сымбӕлдтӕ, уыимӕ баст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй дӕм амонд йе ргом раздӕхта. Ӕцӕг, ӕхцайы тыххӕй афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Ацы хъуыддаджы уавӕр иттӕг хорз нӕу, ӕмӕ дӕ бюджет рагацау банымай. Кӕд исты ӕлхӕнынмӕ рхъавыдтӕ, уӕд уал рагацау ӕргътӕм ӕркӕс. Фаззӕттӕ, близнецы. Уӕд цы иу рӕстӕджы куы рымысой фаззӕттӕ сӕ хъуыддӕгтӕ аразын, уӕд сын дзы бынтондӕр ницы нӕ рацӕудзӕн. Нӕуи дӕр дын бирӕ проблемӕтӕ ис ӕмӕ ма сӕм ноджы цӕмӕ ӕфтауыс. Дӕ зӕрдӕмӕ ныккӕс, кӕд рымысыдтӕ дӕ цардӕмбалимӕ ахицӕн кӕнын. Дӕхи алкӕмӕй цӕсгомджын ӕмӕ зондджындӕр ма нымай, афтӕмӕй цард нӕ самайдзынӕ, уавӕр фӕивдзӕн фӕндагыл цыд. Мыдзбыр, рак. Мыдзбыр рагӕй цы телефоны ныхасмӕ ӕнхъӕлмӕ кастис, йе та фембӕлдмӕ, уый йын абон ӕрцӕудзӕн. Ӕцӕг бӕрӕг нӕу дӕ зӕрдӕйы уагыл хорзырдӕм бандавдзӕн ӕви ӕвзӕрырдӕм, уый. Уавӕр куыд уа, уымӕ гӕсгӕ, гӕнӕн ис ӕмӕ дӕ куысты уагӕвӕрд фӕива, кӕнӕ де мкусджытӕй кӕмӕдӕр фӕхыл кӕндзысты. Дӕ изӕр дӕ бинонтӕн балӕвар кӕн. Домбай, Лев. Абон домбай тӕхдзӕн йӕхи ӕмӕ йе ввахс хионы тыххӕй дӕр. Ахӕм уавӕр сывзӕрдзӕн ӕмӕ быцӕумӕ ӕрцӕудзынӕ. Хыл ӕрцӕудзӕн, фӕлӕ уый фӕстӕ уӕ ахастытӕ бынтон ӕндӕр ӕмвӕзадмӕ ахиздзысты. Цы контрактыл ӕрфыссай дӕ къух, уый дын фӕахъаз уыдзӕн дӕ финансон уавӕрӕн. Де нӕниздзинадыл ма тыхс. Чызг, Дева, гороскоп дын зӕгъы, фӕкъаддӕр кӕн ныхӕстӕ куысты дӕр ӕмӕ дӕ уарзты хъуыддаджы дӕр. Фылдӕр дӕ бахъӕудзӕн куыстмӕ хъус дарын, цӕмӕй рӕстӕгыл фӕуай. Бӕстон дӕ бахъӕудзӕн аныхас кӕнын, бизнес кӕимӕ кӕныс, уыимӕ дӕр. Кӕд дын дӕ къух нӕ аразы, уӕд ын хӕрзбон зӕгъ. Тӕрӕзтӕ, весы. Тӕрӕзтӕм уыйас энтузиазм ис аивады ӕмӕ фӕуӕлахиз уыдзысты стыр нывгӕнджытыл ӕмӕ музыканттыл. Ӕцӕг нырма бӕрӕг нӕу, кӕцырдӕм дӕ ахӕсдзысты дӕ къӕхтӕ. Сӕйраг у, цӕмӕй дӕ равзаргӕ фӕндагӕй ма фӕиппӕрд уай, кӕд ӕмӕ бынтон раст ма уа, уӕддӕр. Бахардз кӕндзынӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ, фӕлӕ иууылдӕр хъӕуӕг хъуыддагы тыххӕй ӕрцыдысты хардз. Изӕр ӕнхъӕлмӕ кӕс дӕ уарзон адӕймагӕй лӕвармӕ. Кӕдздӕм, Скорпион. Тох ӕмӕ тох ноджыдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы бӕрӕгбоны кӕдздӕммӕ. О, фӕлӕ тох кӕндзынӕ дӕ бӕрӕгбоны менюимӕ, куыд хуыздӕр хӕринӕгтӕ саразай, уый тыххӕй. Ногдзинӕдтӕ бирӕ ӕмӕ абон бахъӕлдзӕг кӕндзынӕ ног хӕринӕгтӕй де ввахс адӕмы зӕрдӕтӕ. Уыдзӕн дын рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕ финансты. Фатӕхсӕг стрелец. 35 декабры ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕм, фӕлӕ хадаха райгондӕй баззайа, сӕфтиӕгтӕ райса уыдонӕй. Алцыдӕр у закъонмӕ гӕсгӕ, цас бакуыстай, уыйас райстай. Хо, фӕлӕ уарзты хъуыддаджы алцыдӕр уыдзӕн нывыл, уыдзынӕ амондджын ӕмӕ зӕрдӕрай. Цы адӕймаг ис ацы тӕккӕ дӕ фарсмӕ, уый уарзт ӕмӕ цыты аккаг дӕр у. Сӕгъӕсыкка, козерог. Кӕд ӕмӕ сӕгъӕсыкка бауарза йӕхи, уӕд йӕ алыварс адӕмӕй дӕр фехъусдзӕн бирӕ ӕхсызгон ныхӕстӕ. Дардӕй дӕр фӕхатдзысты дӕ хорз зӕрдӕйы уаг. Хорз бон у, цӕмӕй дӕм материалон фӕрӕзтӕ ӕрбафта. Кӕд дын фӕуа сӕрибар рӕстӕг, уӕд исты интеллектуалон хъазтӕй ахъаз, йе та йогӕмӕ ацу. Ма тӕрс, нӕ дын аирвӕздзӕн ног аз. Донкалӕг, водолей. Рӕстӕг у наркотик. Абон хъуыды кӕны донкалӕг. Мацӕуыл ма фӕсмон кӕн, алцӕмӕн дӕр ис раивӕн, саразӕн. Сӕйраг у, цӕмӕй де ввахс адӕм уой удгас ӕмӕ ӕнӕниз. Ма сфӕнд кӕн уазал дон кӕнӕ компот баназын, кӕд дӕ хъуырӕй лӕмӕгъ дӕ, уӕд. Кӕсӕгтӕ, рыбы. Гороскоп ныв сӕвӕры кӕсӕгтӕн сӕхи къухӕй арӕзт фыррӕсугъддзинад. Нӕй, нӕдӕр ныв, нӕдӕр скульптурӕ у уый. Афтӕ рӕсугъд уыдзынӕ ӕмӕ дӕ фӕрстыл ничи рахиздзӕн, цӕмӕй дӕм ма батӕхуды кӕна. Цы пълан кӕныс, уый бӕстон сараз. Кусын дӕ нӕ хъӕуы абон, фӕлӕ кӕд исты цымыдисон хъуыддаг фӕзына, уӕд сразы у. Кӕронбӕттӕны мах фӕнды сымахӕн раарфӕ кӕнын Нӕуӕг азы ӕрбалӕуды цытӕн ӕмӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ зӕрдӕ йемыдзаг уа хорздзинӕдтӕй. Ӕнӕниз, амондджын ӕмӕ ут алы хатт дӕр рӕсугъд нӕ зынаргъ телекӕстӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ 2012 азы.